Była to epoka mitycznych królestw, które rozciągały się na ziemi po tym, jak Atlantyda zniknęła w morskich odmętach. Zanim jeszcze człowiek zaczął spisywać swoje dzieje. Epoka Conana. Oto opowieść o niewolniku, który został wielkim wojownikiem. Zrzucił kajdany, by zmierzyć się z mistrzem czarnej magii. Kochanek, przyjaciel i bohater występują. Wyzwoliciel ciemiężonych, król królów, Conan. Jaskinia. Z dołu wyglądało, że jest niżej. Trudno, ale jest sucho i ciepło. Nigdy nie widziałem takiej burzy. Masz rację. Ciekawe, czy odnajdziemy konie. Nie odejdą daleko. Znajdźcie coś do rozpalenia ognia. Znajdę, choćbym miał wyrwać drzewo z korzeniami. Nie podoba mi się ta burza. Coś z nią jest nie tak. And it doesn't look like it's gonna end anytime soon. It seems wrong somehow. Be honest, my friend. It's not all. Nie chodzi o burzę. Nie lubisz jaskiń. You're right, Zeb. Racja. Lepiej spać w suchym miejscu z nietoperzami niż na deszczu. Conan i jego towarzysze są w jaskini. Mówiłem, wystarczyło kilka kropel. Nie będzie łatwo zabić Conana. Ile rubinów wyłudziłeś ode mnie przez te wszystkie lata? Nie dość, by odbudować rubinową wieżę i odzyskać cielesność? Myślałeś, że nie przejrzałem twoich zamiarów? Tak chciałeś odzyskać swoją moc. Założę się o wszystkie twoje rubiny, że Conan umrze jeszcze dziś. Jesteś bardzo pewny siebie, panie. Przyjmujesz zakład? Proces unicestwienia Conana już się rozpoczął. Gdybyś, panie, zabił Conana i wygrał rubiny, moja egzystencja byłaby nie do zniesienia. Nie przyjmuję zakładu. Szkoda. To uczyniłoby mój dzień jeszcze lepszym. Patrz, czaszko. Rzucam czar, który przyniesie Conanowi śmierć. Nie podoba mi się ani ta burza, ani ta jaskinia. Cuchnie magią. Dla ciebie wszystko cuchnie magią. W tej jaskini czuć jedynie odchody nietoperzy. Conanie! Chodź do nas, ogrzej się. Najpierw chcę zbadać wnętrze jaskini. Pamiętacie stare, dobre czasy? Nie mogłem się doczekać nowych niespodzianek. Właśnie, to było dawno temu. Teraz. Co to? Trzęsienie ziemi.